drugo, da li nam pripremate nešto novo? Evo, nema vas dugo. Šta je to što možemo da očekujemo? Nova godina se bliži. Vi očigledno ne idete u pozorište, zato me dugo niste videli. Znači, kogod je raspoložen i zainteresovan mene da vidim, može da dođe u pozorište Slavije ili na Akademiju 28. Na Akademiji 28 predstava Kako sam se nadala, dobro se nisam udala. Nema karata, karte su rasprodate, ali ako se potrudite i na vreme organizujete, možda uspete da dođete do karte i dođete da me vidite. Ne, ja znam za pozorišta, sam mislio na televiziji, nešto tog tipa. Šalim se, radim promo sebi, šalim se. Ne da me posle kolege ne seku da kažu vidi ovaj ne pratim. Znači biti nešto televizijsko, nešto za televiziju. Ljudi vas prosto, svaka vaša emisija je viralna, gleda se, to očekuju. Da. Pa ne znam, to sad ne mogu ništa da vam otkrivam, zato što se spremio jedan veliki projekat, ali nažalost ne mogu da pričam što bi rekle babe, da ne mu reknem. Je li to ono što željni čekujete u 2024. godini? U 2024. godini očekujem i od godine i od sebe samo da svi budemo zdravi, srećni i da mir konačno zavlada. Uvek sam se smela kad sam bila mala, one što okače lentu, što su udarila sam ovdje. Istina. Što okače lentu, što su lepe. Govore da bude mir u svetu, ja sam mislila da je to preglupo, a u stvari to je jako važno. Mene dosta uznemiruje ova situacija u kojoj trenutno živim. Da li vas je Karleuša uznemirila sa onom svojom objavom? Sljedeće pitanje. Znači ništa. Kolegi ništa? Kako su mislili da maznu bonus za decembar, da imaju lajkove?